Bestianan tin color y e cameleon ta cambia di color segun di naturalesa pa defende y camufla di enemigo. Awe nos tabatin final di trayecto di proyecto Drinderdu den cooperacion cu Gen di Arte, un proyecto den cooperacion cu Departamento di Cultura y Popcorn Dancers. Awe nos tabatin e grandioso final. Nos a uni forsa y nos a mustra den e trayecto cu nos por uni e dos proyectonan aki cu ta traha riba e mesun meta di duna e hobennan e oportunidad di profila nan talento y mustra nos esaki a base di nan creatividad y nos a bin cu un tema especial cu ta union y nan mester a crea un obra cu ta fortalece loke ta nan perspectiva, nan pensamento di e tema union. Nos tin un proyecto den cooperacion, nos tin un convenio firma cu Boneiro pa asina aki nos por tin nos gen di arte Aruba, Boneiro y posiblemente na Kòrsou y e ganadónan di Aruba ta bai na Boneiro pa mustra e ganadónan y Boneiro tambe ta bin akinan. Den e kaso aki nos tin e grupo Ace Boneiro ku tabatin e honor di komplasé nos ku nan talento, e hóbennan talentoso ku nan a hasi nan presentashon. Y dentro de poko Aruba ta bai representá Aruba na Boneiro ku nos ganadónan di Gen di Arte.